pensó que el río Paraná empezaba en la orilla. Pero un día, el Paraná estaba adentro de la cancha de fútbol. Oye, mete cancha, el río. Oye, ¿qué más, Pepe? Martín estaba confundido. Me confundí, Martín. ¿Qué pasó? Se vino la creciente, dice el otro. Así no se puede jugar, dice otro nene. O péchanos del catulla jugás ahí. En el barrio Itatí había mucha actividad. Algunos vecinos cargaban muebles en un carro. Otros alzaban sus gallinas. O juntapay cosas. Iruguazún terumía. Martín se preocupó. Oye, preocupá Martín, ¿va? Está pasado ahí. ¿Gendú? ¿O gendú y cuál radio? ¿O Pepe oye que echa? ¿Una radio? Una radio. ¿Qué dijo ahí en la radio? La radio estaba diciendo: Defensa Civil informa que la costa del río debe ser evacuada. O pecha que hay en la radio. O se para porque ya inunda pama y vino. La familia de Martín también juntaba sus cosas. ¿Qué pasó? Preguntó Martín. ¿O por andú Martín? Está creciendo el río, le contestó la mamá. Cuando Martín salió de su casa, el Paraná ya estaba en el patio. O cero, Martín, ya el Paraná ya vino al patio, jódate. O a qué más, Pepe. Ya llegó el agua a la casa de Martín. Todas las familias del barrio Itatí se dirigían a la escuela. Ojo, pa, escuela. La familia de Martín también iría a pasar la noche allí. Ojo, la familia, acá no viste con tu dedo. La familia de Martín también iría a pasar la noche allí. La familia de Martín también, ojo, escuela. ¿Papá no va a venir? ¿O por andú Martín? ¿O por andú Martín? ¿Papá no va a venir? Se queda con tu hermano a cuidar la casa. O putaja eoñangorecol oga, ¿sí? Martín estaba asustado. Oye, Monduy, Martín. Oye, Monduy. Y no se quería ir, no José. Que llego ahí, ¿no? Oye, retobama ahí. El río seguía avanzando. Ojón, Teina. Y desarmaba una pila de ladrillos crudos. Una pila de ladrillos. Una pila montón, que se opea. Un montón de ladrillos. Vengo ya. El patio de la escuela estaba repleto de colchones. El patio de la escuela que ni colchones. Martín estaba confundido, preocupado y asustado. Anga. Dije, lleva Martín. Finalmente, Martín se durmió. Ok, Martín. Y el río también se metió en sus sueños. O soñé en el río, la creciente.